D'abord, il vit une lumière intense, puis des chuchotements se firent entendre. Lorsque la clarté se dissipa, le vestibule apparut. 4 grandes malles bleues marines avec des fermetures de laiton doré s'y trouvèrent en attendant d'être convoyées. Côté jardin, un bruissement se fit entendre. C'était le rideau aux longues lanières de plastique multicolores qui chointait dès qu'on entrait dans la maison. Les voix devinrent de plus en plus audibles. Il y avait des rires d'enfants. Une femme leur ordonne de faire la sieste. Dans le jardin rempli de magnolias, un homme d'une trentaine d'années descend des bouteilles dans la pluie pour les rafraîchir. Sous la tonnelle, une mère débarrasse la table des restes du repas. Un chat se prélasse à son aise sur la chaise. Cette bulle végétale est celle des vacances d'été. Elle filtre le chant des grillons et des oiseaux. Le soir, la chaleur se retire par strates odorantes, laissant le souvenir de la morsure du soleil, le goût du sel au coin de la bouche et la mer dont le ressac berce encore les corps dorés. Bientôt, il y aura des grands bateaux blancs. Les grues chargeront les malles dans les soutes. L'or et le blanc se confondront. Le blanc à cause de la neige, comme celle qui était tombée un jour. Là-bas, tout sera blanc et neuf. La vie recommencera. On sera heureux, répétait l'homme. Il le disait pour se convaincre lui-même. Dorian s'était tu. Il pense aux lettres sur papier Bible bleu. C'est à cause d'elle qu'il partait. Sa mère, Roya, avait l'habitude de les lire assise sur un tabouret pliable dans le terrain vague. C'est là qu'il jouait après l'école avec ses camarades. Sa mère les lisait à haute voix. Tout y était calme et ordonné. C'était l'Amérique. Après, la mère glissait le courrier dans l'enveloppe et regardait au loin dans le vague. L'aube, rose et bleuie, mord l'horizon. Personne sur la plage. Le sable est luisant de nacre. Dorian entend le craquement des coquillages sous ses pas. La mer immobile encercle les rochers. Un temps idéal pour la pêche. Il a insisté pour accompagner son père jusqu'au rocher qui surplombe les vagues. Son père se hisse sur un de ces promontoires suspendus à la verticale de l'eau. Il plonge. Sa tête flotte sur les flots argentés puis disparaît. Un temps infini s'écoule. Il réapparaît, puis disparaît de nouveau. Le ciel au-dessus de l'eau est une coulée de métal bleu gris qui fume. Dorian a l'impression de n'avoir jamais connu que cette plage. Il cligne des yeux devant un soleil blanc et minéral. Maintenant, son père surgit des vagues, tout ruisselant. Le bras est noir. Quelque chose frémit à la jointure du poignet. Il s'approche du jeune garçon. Un petit poulpe blanc et bleu palpite dans sa main.